jagi subrai no subrai no hai bai đi nói phải đi ya jagi subrai no subrai no Chukaya kare seleng hayung kai raja tong khodo khibibu ham jak ma bara khado ma bara tungi manjaya bole samsaro aina ninang kha Chukaya kare seleng hayung kai raja tong khono khibibu ham jak ma bara khado ma bara tongai manjaya bole samsaro aina ninang kha hai bai đi nói phải đi ya jagi subrai no subrai no Bini borok no nugai to manya sumsok ni pyona ni phayo sini na nai de sama na nai de bosia fani kai to Bini borok no nugai to manya sumsok ni pyona ni phayo sini na nai de sama na nai de bosia fani kai to hai bai đi nói phải đi ya jagi subrai no subrai no hai bai đi nói phải đi ya jagi subrai no subrai no subrai no borito na boseani mephanai ko ang subrai no khulum to na
boseano sumsok ni piyoga ang sublay no Subray no boritong na boseani mekanay ko ang subray no kulong to na boseano sumsog ni piyoga ang subray no Subray no boritong na boseani mekanay ko ang subray no kulong ko na boseano sumsog ni piyoga boseano जों sak sak no bai mangkhojak na musung layo muitok thaijak ni musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thlai tongbai bana Hãy subscribe
jot to buma bufa ngnai rok mosung jago bwsani tongmung rok bumano eba bufano kisap hano sol thung hnai solman nugya phruke buma eba bufa borokni bwkhao tongthokya ango kaitorni bwsarok kaitorni tongmungno kisa suk solka hingkhe kaitorbo tongthokjagana Pandani pelao olangmani khorang pandanai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang hamjakma tei chibairawi tini pandawa hain hai lamsok japio belake hambai narokno o pandano nainai mani bagui tei kaitani kok thairokno khnaragui srangragui tangmani bagui belake hambai tei bo maike khnabai jadi hake narok kaitani kok thai kwbangma srangmung margana tini ke sung khnalainai smai kasamni no Zakaria bijap remsini tangchar nismi tangsi sa jorano tui chung salainai tei srunglainai oro chung khnai manlainai tabuk ni molo chung nuklayo kwbangma borokrok no okbuksa tonglayo surilayo ayang bai thangni ganani takhuk bukhurok no kheba tongkaham phunugui manlaiya phunugo thamsi phunugo tatal phunugo bandimung phunugo tongmung hamya borokno kaham phunukui mania borokbo kaitor bai kaham halok angui maya kaitorni diari amotui tongmung tongnai rokno chajakya kaitorni kok khnaya angmase klayo abotui tongmung rok hwnui chung tini khnanani thangui tongo phaidi o kok rokno tui chung tabo kaham khe khnalainai swbayui sukrubui salainai tamokhe phaidi samung tangsa khanai sakang bwkhano tiyar khlai nalaigrana
knara wan su gnai di ji su hamza ta mana salva tarer bese barer se sa base di nara abu knara wan su gnai di ji su hamza ta mana salva tarer bese barer se sa base di nara se sa base di nara Kanai tontonai khapani kichingno ang tinini olangmani khorang pandao manhanai sa subrai Jisu Kristoni mangkatharbai haino hai khapang yapari lamsuk japio kiching tinini pandao kiching khanalai nai te sranglai nai smai kasam ni Zakaria bichap Ramsni ni tangchar ni smi tangchi sajorana tuibi kanai tontonai khapani kiching chang pila khok tangai nalai kresne ora Zakaria bichap Ramsni ni tangchar tuma sijak tong or chung sijak no kiching hakhe subrai ni a kok Zakaria ni thani sok phai kha nei chungor sijak no kiching Zakaria bo wan sukmarok no saw ahaya Zakaria bo boni mokol bai thangbai kaitor phunuk mani no nugui se saw bo wan sukmarok no eba bo imang nukmarok no sawi tongo ahaya bo borok rok no saw omo kaitor sana naimani kok tei norok ni thani omo no kaitor ni saklai mang bukha hamya hingke tongthar tongmung tongma bu hamya na khanai tontonai khapani kiching chung thanai pandao khnalai kha bukha hamya hingke tongthar tongmung tongma bu hamya na khanai tontonai khapani kiching nang bukha se kaham angdi chung poito khlainai rok bukha no kaham angnani nangranai bukha kaham angkha angke nang okbuk cha tongui suribo kaham na angnai bukha kaham to tui nang baptisma na khangke abo kaham na angnai bukha hamya to tui nang suri khe nini suri ma mangsa samang chuklak bukha hamya to tui nang baptisma na khangke ni baptisma na mangsa chukya angnai khanai tontonai khapani kiching subrani suri mang nang suriwo bukha kaham tui suri khangke abo samang chuknai bukha hamya tui suri khangke nang a nini suri mang mangsa samang chuklak awni bagai Zakaria oro chungno sanani nayo bukha hamya hingke tongthar tongmung tongma bu chayana bukha kaham hingke tongthar tongmung tongma chao neibo sao Zakaria bichap Ramsni ni tangsukubai tangchio tama sijak tong chung pila khoktang nalai phigrasiona oros chung sijak no kiching sengkrak rok ni subrai hai ni sao norok nangma jora tui soi khe bus khlaidi te norok cho to jani jani takhuk rok bai khai rok laidi maya chalai di te randi ju rok no ma pha kri jarok no phatar ha ni bor rok no kri jak rok no birman ta phanang laidi te norok kebo bukha bukha bai thangni takhukni hamya tawan suklai di nei chungoro Zakaria bichap Ramsni ni tang chukubai tangchio sijak srai khendo kiching dagi mung kai chini paithak bukhak ni dagi mung no nahor laikhe belai chuba mung manwan nei ang maon sugo omono businani hingkhe puilani a kaibri dagi mung angkha musi ni bisingtui kaitor dagi mung kaichi romani bisingo dagi mung kaibri puilani angkha bororok kaitor bai krengei tongnani bagui dagi jakmung bahai khe bororok kaitor bai tongnai abono tui dagi mani phwrwngmani tei kaidok dagi mung angkha onklokni ta borok rok bai thangni mapha bai thangni takhuk bukhuk rok bai thangni nok gana gini ni borok rok borok bai borok bahai khe krengei tongna nang abono tui kaitor bai phwrwng jakmung ba dagi jakmung se abo paithak ni dagi mung kaidok
Jrai apsa klirok ni thani ma phana kaitor. Khanai tonjani khapani kiching jrai rok kaitor nei sinia. Kaitor nei borok subano sini hamale ma pha. Ma phano kari borok ni thani te kebo krei. Kaitor bu borok rok. Abo hai khene ma pha no bori baithung. Nok baithung nei muchung jago. Khanai tonjani khapani kiching kaitor naio bo muchung jago. Borok rok jani ja ma phano tako bukhurok no bori baithung nei bo muchung jago. Tamni hinba ulo wo ma phano bori nai rok. Tori logui borok subrai jisuno bu kaitor nei suriwi tongna rungbai nai. Rungbai thung abono kaitor naio. Tabuk naidi paithak ni dagimung kaiba no. Orsung dagimung kaiba wo nugo borok ta buthar di selengma singsa tongmung ta tongdi. Ta khokdi tatal kok ta sadi. Tatal ta gosedi. Buini manirok no manna ta muchungdi. Buini bihik no sakni bihik khlaina ta muchungdi. Nini takhuk ni seleng no sakni seleng khlaina ta muchungdi. Boni musuk korai petwa tongmarok no sakni khlaina ta muchungdi nei sajago. Akorno chung ongkhor mung bisap rem nei chini tangchi thani smith tangchi sni jorao srai srai khlai chung swijak no kiching. Khanai tonjani khapani kiching kaitor chung no phwrungna naio. Ma phano borina takhuk bukhurok no borina tei nok gana kinini borok no borina asuk simia kaitor chung no phwrungna naio. Chung subrai jisu Kristo no boriwi tongna rungna bo phwrungo. Naidi chung bahai ke o dagimung rok no chini langma o gothok sorowi mankha. Norok nangma jora tui soi khe bus khlai laidi nei sengkrak rok ni subrai sao. O kokno chung thaichingo khuk tanglaikha kiching. Omo tatal ta gose chbadi homani kokse. Khanai tonjani khapani kiching tomung no khoroksa suk samung chaya khlai tongkha. Tei nung boni bagui bono mwthangnani bagui nung tatal ta gose chbadi hwnwi kaitor naio. Kubui kok sadi hwnwi kaitor naio. Norok joto jani ja takhuk rok bai bukhuk rok bai khairok laidi maya chalaidi hwnwi bo thaichingo chung khuk tanglaikha. Abo ta khok laidi tatal ta salaidi buini manui khunui rokno sakni khlaina tamuchung laidi homani kokse. Khanai tonjani khapani kiching chung buini mani khunui rokno sakni khlai nanani muchung thai kwrwi tatal kok sathai kwrwi tatal gose thai kwrwi buini mani rokno khok thai kwrwi. Tamni hinba kaitor abo hai tongmung hamya tongnai rokno belai kheno jolijago tei bo yagol suo bo sokomornai abo tui borok rokno kwthang narwkya. Chung tei bo swijak nogo randi jugrokno mapha kwrwija rokno phatarni hani borok rokno kwrwija rokno birman ta phwnang laidi hwnwi. Omo khe nini takhukni bagui bwkhao hamya tawan sukdi hwnwi dagimung kai chini bisingo paithak diging nukmani chung. Jakaria bijapni kok diary bai musini bisingtwi kaitor mani kok dagimung kaichi. Omo tiro bebakno subrai jisu dagimung thainwi khlai rwirwkha swmai kwtalo. Khanai tonjani khapani kiching nung muito manna subrai jisu Kristo dagimung thainwi romani o dagimung kaichi rok choloijak khlai tomahi subrai jisu Kristo saba bo dagimani wngkha nini subrai kaitor no khangbai khukbai hamjak di tei nini mapha takhuk bukhuk rokno sakno hamjaktwi hamjakdi hwnwi bo dagio. Tamokhe bo sao nung nini takhuk rokno joli khe abo nung nini takhuk no butharma se klaio hwnwi. Khanai tonjani khapani kiching nung bwkha kaham hinkhe tongthar tongmung tongmani bo kaham no
Bukha hamya tetui tongthar tongmung tongkhang ke abo phatra mani kalainai mung sasamung chukya bukha se nangkuk mani khe kijing subrai Jisu Kristo sao nang bukha bai ne takhuk no joliwi tongkhang ke abo nang saka wono ne takhuk no butharui roimani se klai tongkha nei khanai tongnai khapani kijing subrai Jisu Kristo aboni bisingtui sanani nayo phrangna nayo bukha se sekang slaidi bukha se sekang kathar khlaidi nei khanai tongnai khapani kijing chung bukha no slaina nangnai kathar khlaina nangnai chung bukha bai buino joli thai krei bukha bai buino hamyawan suk thai krei tamni hinba buino joli mung tei buino naisle mung hamyawan sok mung bukha bai abono borok butharmani sumsok bai baksa sumsok kotor kijing kaitor sana nayo Israel dophani borok tongthar tongmung ni bisingtui sakni langmano teibi tongphano phasalni sarik brum brum tongthar teibi ter kailai phano borok tongthar hnoi kaplai ui moklai ui kalai koklai anglai tongphano borok muirok tubui barok laiphai bai phano mungsa sukya nei kaitor sananayo khanai tongnai khapani kijing subrai Jisu Kristo bai nang kwrang mung kritutui bukhao nang hamya chujak khlai je kephano tongnani sakthardi subrai kaitor no nang bukha hamrona sakthardi hamroi manunglak bukha se slaina nangranai bukha no se kutung kathar kubui phola kathar bai kuplung khlai tona nangranai kijing Malachi bijapno chung naikhe nugo aro kaitor sao Malachi bijabo kaitor tumai sa hamale borok no norok salayo a mui barok jak mui norok no hamya khlai rewo norok ani thayo phaiwi mankhamung borok ano selenglai kha nei chung aro swijak nugo Zakaria bijap remsini tangchi sao chung swijak no kijing phiaba borok khanana nailai liyai phiangsa angei pai layo khanaya ana tui nei aboni bagi borok jani khunsu muthulayo borok nei chungaro swijak no kijing kaitor borok no khanarona muchung mano borok kisa phano khanana nailaiya tini abo hai borok kwangma tongo motha brum brumo khanai tongnai khapani kijing kaitor je sana naimano chung khana thai tei kaitor boni kok thai ni bisingtui bo chungno saruk mano chung khanawi abo hai tongthai Israel dophani borok rok kaitor ni kok khnayani bagi no kaitor bai saprak jago kaitor ni bus jolima borok ni sakao klayo khanai tongnai khapani kijing chung kaitor samano khunju kaithai te abo hai tongthai abo hai tongkhang khe kaitor hamjaknai tei bo maya chanai hamari ronai kaitor Israel dophani borok no sananayo ang norokni kandaigo yak rui kwbakna naima se norong phiangsa anglayo nei tini chini mothani kwbangma borok no bahaino kaitor kandaio romui kwbagui omo hai ta angdi omo hai ta soklai di nei sawi tongo sanani nabo nayo tomke abo hai kaitor bai sajaknai rok kaitor ni kok khanana nailaya gja khunju muthuplayo baisa tui khana khe tei baisa tui roi rohlayo khanai tongnai khapani kijing kaitor ni kok thai nang elembago mano aro je samano khuk tangdi tei bukhao chudi te abo hai khe tongnani sakthardi kaitor nayo boni kok no boni busarok khana bai thung nei subrai Jisu Kristo Simon Peter no sungo nana hade hamjak ana hamjak khe ani mera rok no murugdi khanai tongnai khapani kijing kaitor nono sungui tongo ana hamjak khe ani kok
nang khnadi nei kaitor borok rokno sana naimano borok जों borok rokta khnana naileya kaitor borok rokno sana naimano जों borok rok khnanai naileya aboni bagino chini sakao asukni birman sokphaio khnaitonjani khabani kiching bethelni ongkhori phalinai rok soi omhai ham yagza koknaya gza rokna sana thangke bebak dophano soi omhaise khnaitonjani khabani kiching tini mol hamya jorao kwbangma borok rok hayungo tongnai rok soi omhai gzabangse kaitorni koknaya kaitor satui tongya Israel songrok buini hao chopjagui matongui baimani abo borokni thanio pohor krini bagui ya khnaitonjani khabani kiching abo borok kaitorni kok khnaya khunju muthulaibani bagui se kaitor a Israel dophani borokni kandeo yagrei kwbak kha diario kwbangma phaiwi borokni thani saruk phaibaikha sumsok taklailai kaitor satui khe tonglai koinani khe tonglai akorok nei tamokhe borok khunju muthublai tonglaio khnaphano tei baisa tui roi rohorlaio khnaya wngna tui nei borok khunju muthulaio khnaitonjani khabani kiching kaitorni kokthai jethaio srwnglaio khunju tamuthudi khnadi srwngdi rwngdi bwkhao chudi kaitor abono se chajago sana thangkhe kaitorni phaijingse borokni phuikung khlailaikha kaitor bai kwrwngwi tongjak nai dagimungno borok swbailaikha khnaitonjani khabani kiching musini bising tui kaitor romani dagimung kaisini bisingo puilani kaibrui abo kaitor bai borok kwrwngwi tongjak nai abono Israel dophani borok rok swbailaikha aboni bagino kaitor Israel dophani borok rokno Babylon hao bisisni sini bagui chobui tongo tektogo tongrao swpragui phrango hake borok kaitorni bwskango chaya wnglaio sokha khnaitonjani khabani kiching जों bo haino kaitorni dagimung subrai Jisu Kristo dagimung romano जों swbaithai krai khnaitonjani khabani kiching nung nini bwkhano swkang kaitor bai kwrwng roma kwrwi khe jesu phano tongthar tongmung tongwi kaham hinjakna sakthar di naidi mung sasamung chuklak जों rwchabmung rwchablaio kaitor tongo chukhao naikhlai tongo bo hao wansok di nini bwkha tamokha ka nei khnaitonjani khabani kiching जों chini bwkha nono slaina nangranai bwkha bisingo kwbangma hamya smuk kwphawi tongo khnaitonjani khabani kiching abono suimannai swa suimannai hamale subrai Jisu Kristoni thui kathar khnaitonjani khabani kiching nung Jisuno poito khlaidi boni thui kathar bai nung sui rojaknai tei kathar wngnai nini tongmung samung kaham wngya sak tongthar tongma abo mungsa chukya khnaitonjani khabani kiching nung subraini panda chakha hwnkeno kaitor bai mwthangjaknai ni tawan sukdi nini bwkha se swkang kathar subrai Jisu Kristoni thui bai sujak wngnani nangranai hake nung je sakhe phano tongdi bebakno kaham wngnai subrai Jisu Kristo je borokno phatra hano a kaitor bai kwrwngyai tongthar tongmung tongo nei tongnai rok bw borokni bodol nota जों thanai pandarogo salaikha kiching phatra sabono homale kaitor bai blena kwrwngma kwrwi bwkha blena kaitor bai kwrwngmung kwrwi subrai Jisu Kristo bai kwrwngmung kwrwi bwkha kosom sumsok kwplung twtwi saka kheblena kaitor bai gwnang hai kwrwnglaijak hai kaitor bai tongo hai yasku sungui se surisio abo hai borok rokno no phatra a phatra borok rokno kiching poito khlainai rokno je mansak joratwi lama kororo nungno nukha Bible o subrai Jisu
waisa suk poito khlainai rokno phatra akorok hwnwi hamani Bible o nang noklak poito khlainai rokno phatra hinmani nang noklak khnai tongjanai khapani kiching soi Jisuno poito khlainai rokno subrai Jisu Kristo phatra hnya tamni hinmale poito khlainai rokni tongmung samung wo phatra tongmung kwrwi borok bwkhao bo kwrwngjak sakao bo kwrwngjak khnai tongjanai khapani kiching nang tumung no Jisuno poito khlainai wngwi tongkha hingkhe wansogwi nadi nang bwkhabai bo kwrwngjak saka bai bo kwrwngjak tumung no nang bwkhabai kwrwngmung kwrwi wngwi tongkha hingkhe nang phatra hnai wansogwi nasti kising chung tini asuk no khnalaigashna bwskani panda malalai phisiwano after chung tebo kaitoni kokthairang tui kaham salainai sranglainai teboni hamari yachaklainai kaitor nono hamari ro thung hambai khapani kiching belai ke hambai o panda no khalogwi panda paya sak jora nai tomani bagwi te kaitor ni kokthairokno khnarogwi srangrogwi tomani bagwi belai ke hambai chung tini bo kwbangma kaitor ni kokthai kaham rok khnarogwi srangrogwi manrok laikha chung khnalaikha khoroksa poito khlainai borok wngwi tongkha hingkhe bini thanio kaitor ni kok khnama mase matongthai kok khnama bising tuise kaitor ni busano hnoi bwui bai sini jaknai kaitor ni kok khnaya borok bo kaitor ni busaya kho kok khnanai busarokno kaitor belai ke hamjago borok ni bwkha bai sanma rokno kaitor rwnani bagwi tiyar tongo kaitor belai hamjakma kwplung khairokma gwnang bini hamjakma khairokma manna khe chung chini bwkhano kaham khlaina nangnai tei boni kok khnawi tongnani nangnai hakhe kaitor chini sanma rokno khnanai o kok thairokno chung tini srwngrogwi manrok laikha phari o kok thairokni bagwi chung kaitorno hambai lainai tei suriwi pandano mathakma bwkha thanglai siwano surinai afa kaitor no belai ke hambai nang tini bo nini kok thai o pandani bisingtwi rowukha chungno nono belai ke hambai chung nini kok nawi tongnai busa wngmanani chubadi hakhe nini hamjakmung khairokmung chung teibo manwi mannai afa kaitor panda naitonai joto nini busarokno chubadi nini kok khnanai busa wngmanani tei afa kaitor borokni nok nukhungni bebak nangwi tongmarokno nung ojon khe jugalwi rowi tongdi afa tei borokno jotono sak kaham rojadi afa tei podrepon hamya chaini yakni phiyawi tongdi surima Jisuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk sang jotono o pandano nai tongmani bagwi chung panda pairalaisnai tini asuk dongsitung bwskani panda malailainai kaitor nono ni nogo jotono hamari bai kobului tongsithung hambai Haidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha si sak ni bagwi khapangni kiching haidi tinini sungmari o hablaibano tinini sungmari khe Sakaria remsni ni tangchi sawo borok rok kaitorni kokno bahai khlai laikha e khnawi lob laikha bi khnana nailiya si khnalai sukha di bukhawo chulaikha khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsni ni bisingo no jungno A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung ni kumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo apply ngai manwana
जों sak sakno beibai mangkhojakna musung layo muitok phaijaknani musung layo elem baksao kaitani samang phaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana Langmani bugra osini apa surio nono logo kairok magana osini apa nono san kulumo Langmani bugra osini apa surio Kairok magana osini apa nono san kulumo o apa maya gana nini thane sampayo o apa maya gana nini thane Langmani bugra osini apa surio nono lobo Kairok magana osini apa nono san kulumo Langmani bugra osini apa surio Kairok magana osini apa nono san kulumo o apa maya gana nini thani
Aya